تره ملكو يا ابني لا كبير بعد تنجرة Olisi yksi kylär käymässä. No niin, nyt pääsis olemaan parem, ette kajaa. No niin, tere tulemast siis Skyvolt Community dubleerimise sellisele toredale viimasele webinarile, et rohkem neid webinare meil siis enam ei tehta, nii et saate viimast korda osa siis nõuannetest, mida teha selleks, et kenasti siis oma meeskonda ehitada. Ja mina olen Heli Tennosaar, olen siis Skyvolt Communitys olnud juba pikka aega aastast 2016 ja olen top-eksperdi staatuses, kes on käinud vaatamas meil kabinetides, mida tähendab siis marketingplaan, siis nad teavad, et neid staatuseid kokku karjääriredelil on kuni Sky-eksperdini ja top-ekspert on vahetult enne Sky-eksperti siis. Aga täna ma räägin siis sammudest, mida teha selleks, et saavutada edu info jagamisel ja vaatame siis, mida me peaksime järgima. Et sellised 7 sammu on välja toodud, millest peaks siis alustama selleks, et asjad sujuksid. Ja kindlasti on veel vaja vastu võtta otsus, et me hakkame üldse tegutsema. Siis on meil vaja määratleda eesmärgid, kuidas me seda kõike teeme. Meil on vaja teha 100 inimese nimekiri, vähemalt 100 inimese nimekiri, et me saaksime siis nendega koos tööd hakata tegema. Kindlasti peame me oma aega planeerima, inimesi siis kohtumistele kutsuma, esitlusi tegema, pärast neid ka siis juhendama ja toetama ja lisapunktina mul välja toodud vastuväited, millega siis võibolla komistuskivina võiks siis tegeleda enne, kui te hakkate üldse inimestega suhtlema. Aga vaatame, esimene asi üldse kõige selle teema juures, kui te infot jagama hakkate, on opistükis välimus. Korrektselt riidesse, keha puhtus on oluline, ka hinge õhk on oluline, nii et hoolitsege siis selle eest. Süsteem, mille järgi eesmärke paika panna, on smart-süsteem, tõlkes tähendab nutikas tark. Ja igale tähele vastab siis ka eestikeelne nagu väide või eestikeelne selgitus. S-täht ongi siis selge, konkreetne. Ja S-tähe all mõeldakse siis seda, et te mõtlete läbi, kellega te tahate koostööd hakata tegema, kes on teie tiimi liikmed, kes on teie meeskonnas, kuna te alustate, kuidas te alustate. Et kõik sellised sammud läbi mõelda, et oleks selge konkreetne plaan. Siis järgmine täht, M-täht, on oluline selleks, et mõista siis, kuidas me seda saaksime nagu kuidagi moodi mõõta, et mis moodi me näeme, et me liigume kuskile suunda. Ehk siis meil oleks vaja mingisuguseid kindlaid samme teha, mida me saame siis vaadata, et need asjad on meil tehtud. Ja selleks ma soovitan kasutada siis kabinetides on olemas marketingplaan ja marketingplaani need sammud, need karjääriredeli sammud ongi meil siis nagu just kui need mõõdetavad eesmärgid. Ehk esimene selline arvestatav samm on liidri staatus, mis tähendab siis seda, et teil on meeskonnas juba vähemalt 3 investorit, kes on teinud $200 investeeringu. Teil endal peab olema ka tehtud investeering, vähemalt $200, aga kogu esimeselt astmelt, ehk siis nendelt inimestelt, kes on otse teie külge liidetud, peab olema siis tehtud investeeringuid $2000 ulatuses. Ehk siis pole oluline, kas seda teeb keegi, kes on teie meeskonda tulnud või siis teete teie ise suurema investeeringu, aga see peab olema 2000. Ja see on siis esimene selline arvestatav samm ja sealt edasi tulevad järgmised sammud. Nüüd A-täht siin süsteemis tähendab aktuaalset, ehk siis atraktiivset võib ka öelda. T
teil on vaja enda jaoks läbi mõelda, mis teid siin selle firma juures köidab, et kui palju teile selle firma informatsioon korda läheb. Et mind väga köitis see firma siin taga, minu selja taga on näha väga uhked ja ägedad junibussid ja kiirrong üleval pool. Ja kuna ma tean, et maailm peab ökoloogilisuse poole liikuma, et jääda elama, siis see transport on ökoloogiline ja puhas transport ja see tähendab seda, et minu miks on just see, et maailma paremaks muuta. Mis on teie miks? Peate ka läbi mõtlema. Siin on palju variante, miks see võib-olla kõnetab. R-täht siin süsteemis tähendab reaalselt saavutatavat. Ehk siis kõik plaanid peaksid olema reaalsed. Me ei saa hüpata sellistesse kõrgustesse, kaugustesse, kus tõepoolest meil pole lühikese ajava jooksul võimalik jõuda. Ehk kui me paneme eesmärgiks näiteks top ekspert järgmisel kuul, siis tõenäoliselt see ei õnnestu, sest tööd selleks peab tegema väga palju ja kui te olete uus, siis mina mäletan ise, et mul kulus vähemalt kuu või rohkem selleks, et sisse elada sellesse infosse ja hakata aru saama, mis see on. Ja selle tõttu ütlen mina ka, et kõik need eesmärgid, mis te panete endale, võiksid olla siis pigem reaalsed. Liidristaatus saavutada kuu ajaga on täiesti reaalne, nii et pigem võtke oma meeskonna sisse neid inimesi ja õpetage neile saavutama liidristaatuseid ja liikuge selle kiirusega siis edasi, et õpetate inimesi tegema seda, mida teie tegite, kiiresti saavutama liidristaatust ja siis hakkab teie karjääriredelil see karjäär kasvama ka. Nii et pange reaalsed eesmärgid endale. Ja viimane tähendab siis täpsustatud ajakava. Siin on mõeldud siis seda, et te kõik panete ajalisse järjestusse, et teil oleks kenasti nädalaplaan, kuuplaan, kolme kuuplaan ja nii edasi. Aga seda me vaatame natuke lähemalt ka, et kuidas kõige parem teha oleks neid plaane. Et kuidas siis aega planeerida? Et aega muudkui tuleb juurde kogu aeg, aga meie jaoks teda napib ja me peame teda siis oskama planeerida efektiivselt. Eesmärgid me võiksime siis paika panna lühiajalised ja pikaajalised. Nii nagu ma ütlesin, et meil on igapäevased tegevused, mida me peaksime tegema. Nädalaplaan, kuuplaan, kolme kuuplaan, poole aastaplaan, aastaplaan, võib-olla kolme aastaplaan, viie aastaplaan, kümne aastaplaan. Et neid plaane võib teha ka vahepeal rohkemateks aastateks, siin on lihtsalt üks näidis välja toodud. Ja mis siis selleks kasutada? Väga hea on kasutada dubleerimise mappi. Neid mappid on välja töötatud Skyvelt Community poolt ja need on väga mõnusad mappid selles mõttes, et siin sees on kogu informatsioon olemas. Et on siis see sama tabel olemas, muidugi hästi siit näha on, ma näen siit, et enam vähem on siis näha, selline tabel olemas, siis on olemas juhendid, kuidas helistada, siis telefonikõned siin näiteks olemas, siis kuidas teha oma nimekirja ja selline kasulik mapp on välja töötatud Skyvelt Community poolt. Ja soovitan teil seda hankida endale. Anname neid ära täiesti tasuta, nii et võtke meiega ühendust Everaivo Svenman, mina ja Mihkel Liivakant anname siis neid mappe. Ja siia saab siis koos mentoriga kenasti kirja panna eesmärgid esimeseks koostöökuuks, kolmeks kuuks ja aastaks. Et oleks nagu sellised pidepunktid olemas, kuhu siis liikuda. Nüüd igapäevane tegevuste nimekiri võib kasutada kalendermärkmiku, võib kasutada Google kalendrit, aga võib kasutada ka jälle siin selles mapis olevat sellist kalendrit, mis on igapäevaste tegevuste jaoks täiesti olemas, saab teda veel kopeerida iga nädala jaoks. Ja see on selline mõnus nädalaplaan otse silma ees. Kõik tegevused, mida te teha tahate, saate numbrilisse järjestusse panna sinna alla. Ja iga päeva juures, kella ajaliselt saate panna inimese nime
kellega te tööd teha tahate. Oletame, et number üks on esitlusele webinarile kutsumine, siis esmaspäeval näiteks kell 11 tahate te Marile helistada ja kutsuda teda webinarile, siis panetegi sinna kella 11 taha esmaspäeva peale Mari nime, taha number üks ja te teate, mis tegevust te siis tegema peaksite. Et selline hea abimees. Nüüd isiklik võrgustik. Meil on vaja siis koostada nimekiri enda kontaktidest, sest see on meie kapital, see on see, millega me tööle hakkame. Need on need inimesed, keda me siis hakkame kutsuma, kas partneriks või siis investoriks. Kuna tegu on siis rahvarahastusel põhineva projektiga ja inimesed, kes siis kutsuvad, on just kui ka, ütleme, infojagajad ja neile makstakse siis selle eest töötasu siin Skyworld Communities. Ehk me saame siis boonuseid kõikide nende investeeringute pealt, mis siis meie infojagamise tulemusena firmasse tulevad. Ja Skyworld Community on üsna helde, jagab lausa 15% sisse toodud investeeringute pealt teile boonustena tagasi. Nii et tasub siis koostada see kontaktide nimekiri ja põhimõttel siis, et kõik need, mis inimesed, kes kohe meelde tulevad paperi peale kirja, telefoninumbrid ka taha, kui peas on, kui ei ole, pärast vaatate telefonist, kirjutate. Teise ringi kontaktid on siis need, kelle kirja panemiseks võtate abiks siis oma Facebookid, Instagramid, võibolla emailid, Gmailid, et sealt kaudu võtate veel kontakte, kirjutate juurde. Ja kolmas ring on täiesti uued inimesed, täiesti uued kontaktid, kes teie ellu satuvad, ka neid kindlasti pange kirja ja küsige inimeste käest nende kontakte, kui nad teiega kohtuma tulevad või kohtuma hakkavad. Ja mis me siis nende kontaktidega peale hakkame? Me hakkame neid kutsuma. Kutsume nad osalema webinaril, et otseesitlusi meil veel ei tehta, aga 2 korda 6 jätkuvad meil eestikeelsed webinarid ja on ka inglisekeelsed webinarid, nii et 2 korda 6 on siis võimalik neid teha. Ja see tähendab seda, et te valite enda nimekirjast välja inimese, kes tundub teile selline sümpaatne ja tore, valite selle inimese, helistate talle, kutsute ta osalema webinaril ja kindlasti osalete ise ka, et näha, kes siis teie inimestest kohal oli. Ja kui siis need inimesed on kenasti lõpetanud või webinaril ära osalenud, siis võtate nendega ühendust pärast. Võtate ühendust ja küsite, kuidas webinar meeldis, kas oli midagi, mida veel tahaks juurde teada. Ühesõnaga, see on see järeltöö, et kindlasti võtke oma inimestega ühendust, kui on webinar läbi saanud. Ja kui siis inimesi kõnetas see informatsioon, neile tõesti tõepoolest meeldib ja nad tahaksid rohkem panustada sellesse firmasse, siis kaasake nad süsteemi ja pakkuge omapoolset toetust. Et niimoodi me töötame siis kontaktide nimekirjaga. Nüüd kohtumistele kutsumine, et kuidas seda teha. Et on võimalik siis telefoni teel ja on võimalik siis otse inimeselt inimesele. Pange siis kirjakõne eesmärk, ei pea olema ideaalselt alguses tehtud, küll ta pika peale niimoodi kenasti ennast lihvib ja järjest paremaks osavamaks te lähete, aga kui teil on kirja pandud, siis see aitab saavutada eesmärki tänu sellele, et hoiab teid nii-öelda kursil. Enne kui te helistama hakkate, looge endale hoopis tükkis meeleolu, et paha tujuga helistamine üldiselt võib lõppeda mitte kõige parema tulemusega, sest teie tuju on tunda teisele poole, aga kui teil on hea tuju, siis see on nakkav ja teie entusiasm kõlab ka teisele poole ning inimesed huvituvad sellest, mis teid nii väga elevile ajab. Nii et kui teid lähete hea tujuga, siis suuresti võivad kõik kõned õnnestuda ja lõppeda siis vastavalt teie soovile. Aga mõni lõbus lugu on alati abiks, võib ka anekdoote kuulata või midagi sellist teha
kas või tantsida, et tuju natukene paremaks saada. Kui te räägite, püüdke seda teha aeglaselt ja selgelt. Teie jaoks on info juba võib-olla arusaadav, aga see, kellele te räägite, tema ei tea asjadest midagi. Ja kui te väga vuristate, võib see ajada segadusse. Nii et pigem rääkige aeglaselt ja võite ka naeratada kõne ajal, sest naeratus on kuulda teisele poole. Närveerida on igati loomulik. Mina närveerin alati, kui ma mingeid esitlusi teen. Ja see käibki inimeste juurde, see väike närveerimine. Üks soovitus on, et kui teil paperi peale on kõik jutt üles kirjutatud, siis märkige ikkagi need teemalõigud ära markeriga ja ärge siis päris maha lugege, sest see võib kõlada robotlikult. Nii et märksõnad aitavad teil kaasa ja proovige ikkagi oma sõnadega rääkida. Olge valmis, et teile öeldakse tänane ei soovi. On ette tulnud ka krõbedamaid vastamisi eituste näol, aga seda juhtub üldiselt harvemini. Aga inimesed jah, teinekord, kui nad ei tea, millega tegu on ja te segate võib-olla neid mingi tegevuse juures, siis nad ütlevad, et ma ei soovi teie informatsiooni kuulata. Et teinekord on vaja sellist püsivust ja natukene külma närvi, et kui siis ei öeldakse, ja mina alati mõtlen nii, et ma sattusin helistama valel ajal ja tõenäoliselt segasin inimest tema tegevuse juures. Ma kindlasti küsin, kas ma võin mõnel teisel ajal helistada ja tavaliselt ma saan ja lua, et helistada mõnel muul ajal. Nii et teie võite ka küsida alati, et kas on mõni parem hetk helistamiseks. Igal juhul lõpetage kõne siis viisakalt. Tänage pühendatud aja eest ja soovige siis toredat päeva. Ja kui siis on krõbedam vastus, siis katsuge ise ka mitte krõbedalt vastata, et jääge ikkagi intelligentseks, sest tuleviku mõistes me ei tea kunagi, kuna me selle inimesega uuesti kohtume ja mis siis olukord on, nii et teie jääte sellisel juhul võitja pooleks oma intelligentsusega. Harjutamine teeb meistriks, see on vana tõde, nii et kui te saate harjutada, siis tõenäoliselt tuleb teil see helistamine paremini välja ka. Harjutamiseks soovitan kasutada pereliikmeid või sõpru tuttavaid, sest nendega saab alati nalja ka, sest mina tean omast käest, et mulle püüti ikkagi vingerpussega mängida ja küsida mingeid ekstra vakantseid küsimusi ja ma pidin siis olema osav neile vastama või sellest olukorrast nii-öelda välja tulema. Väga tihti ma sellistel puhkudel andsin inimestele lugeda võt sellist raamatut, 100 küsimust, 100 vastust. Ja siin on sees populaarsemad küsimused, eriti tehnoloogiad puudutavad, mis on Anatoli Junitski poolt ära vastatud, täitsa eesti keeles meil olemas ja täitsa tasuta saadaval, kes huvitub ja soovib, neile saame siis jagada. Kui nüüd juhtub, et ei saa kellegagi koos harjutada, siis soovitan teha seda mõned korrad läbi mobiiltelefoni videosalvestusega. Et siis te näete, kuidas te midagi teete, kuidas teie ütleme, liigutused on, kas on teil parasiit sõnu, et seda te näete kõiki selle lindistuse pealt ja te saate vastavalt siis sellele korrigeerida. Et ise näete, ise olete kõige suuremad kriitikud muidugi, et ärge siis väga kurjad enda vastu olge, et lubage ikka vigu ka teha, aga jah, heaks abimeheks see videosalvestus on, et tõepoolest saate aru, mis seal võib olla sellist, mis teid häirib. Ja endiselt halvim, mis saab juhtuda, on see, et öeldakse ei, aga minu lohutuseks on mulle öeldud, et vähemalt 1000 teid peab olema kogutud, et professionaaliks saada. No see on selline ja võib-olla naljatamisi ka öeldud, ei pea võib-olla nii palju neid teisid olema, aga iga ei teeb tugevamaks ja paneb mõtlema, et kuidas ma saaks teha midagi teistmoodi, et mis moodi ma peaksin midagi tegema. Kindlasti järge käega lööge nendele asjadele. Nüüd, kui te infot jagate, siis püüdke ikkagi säilitada selline vestlus ehk dialoog. Ma saan aru küll, et te tahate kiiresti kogu info edasi öelda, aga kui te vuristate üksinda, siis võib see tunduda tõesti müügimehelikuna.
ja inimene tekitab sellise olukorra, kus tal tuleb nagu blokk ette. Pigem kaasake inimene vestlusesse, alati kuulake, mida teisel inimesel öelda on. Minule meeldib, kui inimesed midagi ütlevad või räägivad, samal ajal ma siis saan ise mõelda, mis ma järgmisena ütlen. Aga veel üks soovitus on, et kui te räägite energilise tooniga, hääles on hästi palju elevust ja optimismi, siis ka see tekitab vastas pooles huvi, ehk teie potentsiaalses kliendis siis huvi selle vastu, mida te jagate. Et kokkuvõtvalt võiks siis kõne välja näha nii, et te pöördute õige inimese poole, uurite, kas on hetk aega rääkida, tutvustate ennast, väike kirjeldus, kes olete, millega tegelete, kui eriti kui on võõrama inimesega tegu. Kindlasti öelge, millega seoses helistate, aga ärge väga pikalt lahti hakake seletama, vaid öelge, et seda räägitakse lahti veebinaril, kus on tehnoloogia tutvustus, et siis seal on kõik põhjalik jutt. Ja räägitakse lahti ka viimased uudised. Nii et väga hea võimalus siis tulla kuulama. Viige siis dialoogivormi, esitage küsimusi, vastake ise, katsuge jõuda siis oma soovitud eesmärgini. Kui te nüüd vestlust peate, siis kindlasti olgu see vestlus sellises mõnusas vabas õhkkonnas, et inimene võib öelda ei, et see ei ole selline peale surutud teema, mida me siin pakume. Ja vastavalt olukorrale siis, mis eesmärgilt eelistasite, võiks siis kõne lõpp olla, et kas see on kokkusaamine või soovisite kellegi kontakte saada või on see siis esitlusele jah sõna saamine. Nüüd closing, ehk siis lõpetamise tehnika, see on ka oluline. Tihti peale sinna jäädakse toppama, aga siin on välja mul toodud mõned küsimused, mida võiks küsida, mis võiksid teile abiks olla. Et alati küsige inimese käest, kuidas teile meie projekt meeldis, mis tõmbas enim teie tähelepanu. Et siis inimesed pööravad tähelepanu just sellele, mis neile nagu rõõmu pakkus ja mis neile nagu meeldis. Kui te saate, siis võite küsida 10 palli süsteemis, inimese käest, et kus tema oma sellise huviga asub. Et, kas, et kui see projekt väga meeldib ja ta on huvitatud sellest, siis on 10. Kui projekt üldse ei meeldi, ei huvita üldse, siis on 1. Ja vastavalt sellele siis, kui inimene ütleb näiteks, et tal on 5 või 6, siis te teate, et te peaksite ilmselt tõenäoliselt informatsiooni juurde andma, veel natukene inimesele rääkima, et hakkaks aru saama, millega tegu on. Kui nüüd on 1 või 0, inimene ütleb, et üldse ei huvita, siis võib olla nii, et ei huvitagi inimest või siis on tõesti nii, et ta ei saanud üleüldse aru, millest te rääkisite, aga te võite jälle küsida küsimusi või antke talle lugeda, sirvida see raamatukene, 100 küsimust, 100 vastust ja ta saab kindlasti informatsiooni juurde. Nüüd kõik, mis puudutab just partnerluse poolt, siis kuna tegu on boonustega, kindlasti küsige oma potentsiaalselt partnerilt, milline on see summa, mida ta kuus lisateenistusena saada soovib. Püüdke jääda mõistuse piiridesse esialgu, et võiks olla umbes 1000 eurot lisaraha ja kindlasti on selle jaoks vaja tööd teha, nii et küsige mitu tundi nädalas on ta nõus panustama, et sellist summat saada. Kui ta pakub välja väikese tundide arvu selle 1000 euro jaoks, siis küsige ta käest, et kas ta on nõus rohkem panustama, kui teie ka aitate. Et te tulete appi, aitate informatsiooni jagada, olete nalle toeks, panete õla alla nii-öelda, ja aitate tal kohtumisi läbi viia. Ja kõige lõpus pakukegi talle välja selleks, et tulemust ka saada tõepoolest, et tuleks tulemus sisse tulek 1000 eurot ja rohkem. Et kui teie tulete appi 10 tundi nädalas järgmised pool aastat, siis
kas ta on nõus samamoodi panustama, et saada seda sissetulekut, millise numbri ta välja käis. Ja üldjuhul inimesed on siis nõus, sest esialgu on muidu hirme, et kuidas ma hakkama saan, ma ei saa sellest informatsioonist aru ega tea midagi, aga kui teie appi tulete, siis on hoopis teine teema. Nii et siis saab küsida, et kuidas me alustame koostööd, et kas me teeme partnerlusleppe, avame kabinetti ära, teeme partnerlusleppe kohe ära või me siis lähme vaatame investeerimispakette. Et see on siis vastavalt selline, kuidas te ise soovite jätkata. Aga nüüd, kui on tegu investeeringutega, siis kuna meil on järelmaksupaketid olemas, kas makstakse välja paketid järelmaksuna või siis ühekordse investeeringuna, siis tasubki inimest suunata just selle juurde küsida, et kuidas teile sobiks, et kas te tahaksite valida järelmaksupaketi või soovite ühekordse maksena selle investeeringu välja maksta. Siis inimene ei hakka mõtlema selle peale, et võtan ei võta, vaid pigem, et kumma variandi ta võtab. Ja kindlasti pakkuge oma investorile partnerlust, sest mina tean omast käest, et alguses ma mõtlesin ka, et ma tulen ainult investoriks, aga pärast hakkasin infot jagama, kuna selline äge teema ja sellise tasand transport väga kõnetas mind. Ning siis juhtuski selline asi, et ma tegin ka partnerlusleppe ära ja hakkasin partneriks. Need vastuväited, see on minu jaoks liiga kallis, siis ma võtan seda alati, kui keegi nii ütleb, sellise kurtmisena ja selles suhtes ei hakka ütlema, et töö ei ole kallis, vaid ütlen, et jah, absoluutselt, täna kõik asjad lähevad kallimaks, aga meie paketid, ma näitan ära, algavad pihta $50. Nendele, kes on uued inimesed ja investorid saavad veel soodsamalt teha oma investeeringuid ja partnerid saavad veel soodsamalt teha oma investeeringuid. Nii et meil ei ole väga kallis siin seda investeeringut teha ja kindlasti näitan jälle ära boonuste saamise võimaluse, et kui jagab inimene informatsiooni, siis on võimalik saada Skyvolt Community poolt boonuseid ja siis ei ole see investeerimine enam üldsegi sugugi kallis. Kui inimene ütleb, et tal pole nii palju raha, et investeerida, siis ma kindlasti avan kabinetti, näitan ära partnerluse poole, näitan ära marketingplaani, kuidas boonused tulevad, kui palju peaks olema investeeringuid toodud, et saada oma pakett tasuta. Nüüd kui teie potentsiaalne klient soovib arutada kõike läbi oma abikaasaga või sõbraga või kolleegiga, siis loomulikult olge nõus, leppige kindlasti uus aeg kokku, et saate siis kogu perega kokku, siis jagate uuesti informatsiooni ja võib-olla ongi veel parem, kui te juba ennetate seda, kutsute, kui te teate, et on pere ja pere alati ju arutab asju oma vahel, kutsute nii mehe kui naise korraga kohtumisele. Aga kui seda ei ole võimalik teha, siis lepite kindlasti uue kohtumise kokku. Ja viimane püramiidskeem, see on hästi põnev alati. Mulle pakub see alati sellist elevust ja rõõmu, kui keegi sellise teemaga välja tuleb. Tihti inimesed ei teagi tegelikult, mida see sõna tähendab. Ja ma küsin nende käest, et kas nad oskavad mulle lahti seletada, mida püramiidskeem nende mõistes tähendab. Ma olen saanud igasuguseid vastuseid, aga olen saanud ka vastuse, kus öeldakse, et see on selline süsteem, kus ühed panevad raha sisse ja teised võtavad välja ja nii kaua kui raha peale tuleb, nii kaua süsteem töötab, kui enam ei tule, kukub süsteem kokku. Ja võt just see ongi püramiidskeem, et mitte ühtegi toodetega teenust ei ole, ainult raha liigub ja nii kaua liigub siis, kui on neid raha sisse toojaid. Aga Skyvolt Communities on hoopis teine tegu. Meil on siin unibussid, meil on transport, mis liigub teisel tasandil, meil on tooted olemas, meil on kaubavedu, kaubaveotooted olemas
ja meil on ka teenused olemas , mis küll praegu veel ei ole laialdaselt pakutud , alles hakatakse ehitama , siis pakutakse nii reisijate vedu kui kaubavedu ja tegu pole siis püramiidskeemiga , vaid on täiesti tavalise ettevõttega , kes pakub teise tasandi transpordi ehitamise võimalust ja pakub siis ka teenusena reisijate ja kaubavedu . nii et täiesti tavaline firma ja nii võitegi teie rääkida enda inimestele ka . nüüd esitlused . Esitlusi võiks teha niimoodi , et 5 tükki teete esimesed koos mentoriga . Teie olete siis esialgu kuulaja rollis vähemalt 2 esitlusel . Kuulate , vaatate , teete märkmeid , õpite kõrvalt . Kolmanda esitluse püüate juba ise ka kaasa rääkida , teete mentoriga pool ja pool , võtate need osad , millest juba tunnete ennast kindlamana enda peale . ja 2 viimast esitlust teete siis iseseisvalt , mis tähendab seda , et mentor on ka juures , aitab teid alati hädast välja , kui midagi peaks kuskil takerduma . aga lubab teil võimalikult palju ise teha ja pärast ütleb teile siis tagasiside ka , et mis läks väga hästi ja mida saab siis veel natuke paremaks kõpitseda . nii et niisugune soovitus on , et vähemalt 5 esitlust teha siis koos mentoriga , et siis on võimalik õppida ka . nüüd esitlusi teha on võimalik lühiesitlusi ja pikki esitlusi . mina armastan teha lühiesitlust selle kataloogi järgi , mis on Skyworld Community selline mõnus värviline kataloog , kus on sees nii tehnoloogia poolt , siin on ka üks ratasmootori näidis olemas sees ilusasti , et saab näidata , kuidas ta seal töötab , see on patenteeritud teema meil täiesti . ja on siis erinevaid pilte sellest , kuidas siis see transport välja näeb , kuidas ta siin sõidab ja võib-olla võrdluseks veel pildid siin , milline on siis sild ja milline on siis Skyworld Community transport . nii et väga palju selliseid häid võimalusi on siis kasutada seda kataloogi ja sellega saab teha siis lühiesitlust . Kataloogi on meil jälle olemas , jagame jälle tasuta , kellel on tarvis , küsige . ja pikad esitlused , selle jaoks on olemas meil kabinettides partnerluse all slaidid , slaidide juures on tekstid , mida siis kasutada , kuidas rääkida ja saab siis panna endale PowerPointi kokku ja teha pikema esitluse . et kuidas keegi siis soovib , kõik vahendid on olemas . nüüd selleks , et edukalt müüki teha , investoreid kaasata , on siis vaja inimestele informatsiooni jagada arukalt . et näidake , kuivõrd vajalik ja oluline on meie projekt , et ta on teise tasandi projekt , meil jääb maapind alles , ta on ökoloogiliselt puhas transport , sõidab elektriakudega , või tähendab elektriga akude pealt , see tähendab , et ta ei saasta keskkonda ja meil on vaja minna teisele tasandile , sest me ei mahu enam ära ei maa alla ega maa peale . rääkige seda , et meil on väga usaldusväärne ja turvaline investeerida , et pangad teevad meiega koostööd ja kõik on väga , ütleme , super selles suhtes , et meil on väga selline mitmeastmeline tuvastus , meil on vaja inimestel ennast verifitseerida , et ei ole siis tegu sellise lihtsalt firmaga , vaid tegu on meil siin aktsiatega . meil tuleb kindlasti identifitseerida iga inimene , kes siis investeeringu teeb . Uurige inimese enda käest ka , et mis on tema prioriteedid , et mis on tema nagu elu eesmärgid või mida ta tegelikult nagu tahab . et kas siin info puhul on see , et ta tahab maailmas ökoloogilist jalajälge puhtamat jätta . kas see on see , et tahab , et loodus oleks siis säravam , puhtam . kas see on see , et ta soovib olla osa ühest väga uuest ja innovaatilisest transpordiprojektist või on ta hoopistükkis
mõtted tuleviku peale ja soovib saada siis dividende tulevikus. Nii et küsige inimese käest, mis on tema prioriteedid. Kindlasti rääkige meie pakettidest, millised on investeerimispaketid. Tooge välja siis projekti eelised, pakettide eelised. Näidake neid pakette, väiksemaid, suuremaid. Selgitage. Meil on arenguetapid, me kohe liigume 15. arenguetappi, kohe algab meil 15.1. Ja 15. etapp ongi meil viimane, nii et meil väga palju enam pole jäänudki. Ja aidake siis inimesel kabinet registreerida ja pakkuge talle kindlasti ka partnerlust. Nii nagu ma ütlesin, et väga hea on kasutada erinevaid reklaammaterjale, on siis brošüürid, on siis 100 küsimust, 100 vastust ja on siis meil eduka sellise äritegevuse nõuanded. Meil on need kõik olemas. Küsige meie käest, jagame neid. Ka on olemas pastakaid ja on võimalik tellida siis visiitkaarte. Hea, kui teil midagi on, see näitab firma usaldusväärsust, kui teil on midagi ette näidata. Nüüd veel kord toonitan, et järeltegevused peale kõnet on väga vajalikud. Kui te lubasite saata materjale, siis tehke seda kindlasti koheselt, sest statistika järgi on päev pärast sellist veebinari kuulamist info meeles umbes 70%, aga 10 päeva pärast on see praktiliselt meelest ära läinud. Et igapäevane sigin-sagin võtab siis mõtte hoopis mujale ja teie potentsiaalne klient ei mäletagi enam, millest võib-olla see veebinar pajatas. Nii et minu hea soovitus on ärge laske klientidel maha jahtuda ja olge ikka endiselt tublid, jagage Skyworld Community informatsiooni, sest firma on suurepärane, projekt on väga tugevalt edasi liikunud, väga palju tööd on ära tehtud, teisel tasandi transport üsna varsti vurab meil ringi üle maailma ja teie abi seal juures on väga oluline ja vajalik, nii et jagage infot ja olge ise rõõmsad. Mina tänan teid osalemast, meie rohkem teiega niimoodi veebiteel ei kohtu, nii et olge rõõmsad, dubleerimise veebinare küll ei ole enam, aga on võimalik tulla kuulama siis tehnoloogia tutvustust endiselt 2x6 ja need infod on meil olemas ilusasti kõik meie kabinetides uudiste voo all. Nii et olge tublid, kaunist kevade jätku ja kunagi kohtumiseni!